Hello, Abhayadana Forest Monastery-tun pittimit bek Changma jadi bab bei ma bonunore patturu turu ar umum hojpana. Ejette hellettun dhori 2022 Ingrejir Happy Biju obo, Siji Biju obo, bekkunore patturu turu. Ei Bijubot jara jara dhormo porayon, sroddhaban dayok dayika, jara adorsobadi puo ba ji, ji ba jamei ba ei dhoronor manuj, mile ba morot ba buro manuj, bekkunore patturu turu. Ei Bijubot ekkan iye olode, ei Bijubore ejo gome gale ami sil paline pali onittor ekkan lokkon iben. Puron bojor jai oi, nuo bojor eje. Ama boyossani olode se dhoronor guri nuo hatte hatte gurinei jai oi. Mor ekkan hojoli olode, jara jara sroddhaban dayok dayika more hoj peye ba Buddho Dhormo Songhore hoj peye sroddha guriye manuj, jara jara je je adamot ago tumi Biju palo. Bijut onek manuj osto sil dhorondoi, sil palandoi, hiyonge hiyonge oneke sromon ondoi. Phul Biju ok, mul Biju ok, prottek jone hiyongot siyongdoi, onek buro buri sromon onei, osto sil onei sil palandoi, punyo oi, ei dhoronor seba gorile, Buddho songoi song ba siyong dibagoi hiyongot. Ta sarayo nuo bojorot Buddho pujo dibi, jahate bekkun poran bolagun sugi on, ei dhoronor mongol kamona moitri bhabona goribi. Ta sarayo hono adamot buro buri jodi ei dhoronor manuj thande oi, sigunore seba pujo hono ekkan haide jinis dogoi. Ba hi aro po sabanei buro buri thande hobor pone, nuo bojorot Biju lokke manye onekei mane po sabai buro burire nuo nuo habor subor ei dhoronor hini don. Siyen ekkan tarar ekkan anondo, Biju lokkene po sabai nadin pudine jokkene nahi buro manjore nanagan haide jinis gift ani dibek. Hintu se manuchchuno piregani tumi honodin imagine goccho? Jigunottun puo nei, ji nei, nadin pudin nei, bejara songsarik gorana pore po saba no padon. Buro oi jeyondoi, tarar sahara hom. Ei dhoronor manuchchunor do ekkan feel obo iye na. Ah, muiyo jodi ikko puo pedung, mo jibonot songsarik goranar poredi ji pedung, nadin odak, moreyo hoto jone manye pide ani dedak, haide jinis ani dak, nuo bojorot seblo dakki ba pujo guri dakki. Tarar moddhe je poranor moddhe ekkan je mane ekkan hali jinis ekkan mane feel obo. Ei jinissun honobar bujjo ne tumi senotte. Hono hono je kuno adamot, jar jar adamot ei dhoronor po saba nei, buro buri neng mok ei dhoronor jodi thande oi, tarareyo paile gift dogoi, haide jinis dogoi, lobiyot gocchogoi. Ta sara aro nuo bojorot Buddho pujot jeba. Aro toma ma bappunore, prottek jonor pittimit begottun bej dhoni manuchchun ole sigun jigunor ejo song ma bap atte bohonge baji agon. Nuo bojoro sidinne dibucche bhat tat hiyai jokke gorom tadibo, juro pani loi gome ekkan jagat bojinei bojei ma bap buro burigunore dole sep lonei loi thengot duri salam gurinei guri juro pani loi gadeyo. Toma bap ma sor sori ba atte boronga ba adamot hono ekko buro manuj mile ei dhoronor tumi gadeyo, ini amar Changma riti niti. Ma babor buro buri ashirbad sara ekko manuj jinganit sugi ei no pare. Senotte ma babottun atte borongare gadi gadai nuo bojorot gome guri ashirbad lo. Te aro hono buro buri se dhoronor manuj, deserving manuj aro thele siunoreyo gadogoi. Dole sep botta lo, iyanye gurinei guri dole dhormo adorsoban dayok dayika mile morot jara sil sodasarore discipline-anore gom adorsoganore important don, jaga don. Buddho dhormor songhor proti jara sroddhasil, se dayok dayika inudo mor ei hojoligan. More jara jara sroddha goron, more jara jara follow goron, like minded manuj, tumi ei dhoronor gurinei Biju palo, ma babore gado, borongare gado, attere gado, ashirbad lo, nuo bojoro sinne gome seba pujo goro, te pathai pokke bap mare habor subor hini do gome gurinei. Patturu turu, bekkune suge thago.